IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Napalaos ti ragsak dagiti residente iti siyudad ti Batak kadagiti nagdudumang aktibidad ti LGU kas panagselebrar iti panagkasangay ni Mayor Marky Chua. Naangay ti Batak Sunrise Run idi Mayo 13 no sa dinno nga agarop sa nga ributal lugasot iti nakipagpartisipar iti nasong a fun run. Segun ni Mr. Angelo Kemkem, residente iti siyudad ken nakipagpartisipar iti fun run dakkel atulong daytoy para kadagiti agtutubo ken dadumapay tapno mayadayo ti bisyo ken madi nga aramid. Magtay inik ka nagamti opportunity nga agtaray nga kastoy kadumi kundi libre nga registration ay mayat dati sir dati pa kastana ta liubing matulungan nati ana mayat dayon nati bisyo magmadi kada madi nga ramid so nga dapat ke tilang may ba may met kasi nga obra ng amday ana agin inom. May nakikita daytoy pinagyamanan met ni Miss Gloria Mamaklay, senior citizen ken residente iti barangay Acosta iti syudad, adak kela tulong iti naipaay kanya na agundaway ang mapanagala iti libraan at nateng iti taltalon ngayon organisar ti Department of Agriculture Batak, Pick and Pay. Kastamet, inbinglay met ni Miss Marjoline Villena, residente iti tabog ti panagyaman na ken ni Mayor Marky kadaytoy nga aktibidad. Nasayaat meta at Pick and Pay nga plano ni Mayor ta may ranod met dagiti senior citizen nang nangruna nga mairanod. Kaya agyamang kami unay kengkuana kadaytoy nga naaramidan na. Mami ana nga digiti naalamon kadaytoy Pick and Pay tayo. Ay nakidagitay nalaka nga maalan. Sir, basi mo dati bagme iso nga dagitay atitidog. Iso ti inunakon. Kabatiti kang sitaw. Na-enjoy sir sa ma-experience mo ti ag-harvest. Ti fresh nga vegetable. Manot balor na dito yung nakala tayo amin na? 100 pesos sir. So dito gatad na nga sa gasot urean niya ti alaen. One sir, basta umamanay ka dito eco bag sir nga naitad sir. Upon registration. So para histro kay kailangan muna sakay ko yung bayag. One sir. Nga may program ka na ako mayor pa rin. I thank you Mayor kadete nga opportunity ka napadas mi mo ti ag-harvest. Actual ken happy birthday Mayor. Kabayatan na pinagyamanan met ti Mayor digiti kakailyan na iti syudad ti Batak tagtultuloy apan ang suporta ken panagayat da ken kuana bayad iti kite flying iti Agricultural Trading Center. Agyaman iti city government employees, pamilya, may second family, of course, tourism office, ay nagawal ni Ma'am Jelen para pakatangan. Ma'am Jelen, wala ako lahat kung wala dahil sa'yo. Thank you rin sa agriculture office, may nagawal ni Sir Mark, at naman, palapakan naman natin, please. CSO, si Engineer Coach, lahat ng mga opisina, actually kami nag-celebrate birthday, no? Pero nag-isip kami ng parang mga simple activities. At least nagkakalit ka sa capacity or parang small celebration. Pero dahil sa effort ng city employees, ako nag small celebrations, parang nagiging grande. Kahapon, yung fun run, Batak Sunrise Run, mula po 1,200 plus runners. No? I-expect na kami ng mga 200, 300, pero libo-libo ang dumating. Hindi po sa success. Kanina umaga, nag-pick and pay kami. Dito naman sa Bagsakan Center, nanlibre tayo ng mga senior citizen. Kamodyanan na in panam na mamet ti Mayor nga agtultuloy digiti kastoy a programa iti LGU Batak saan laing nga ita panagkasangay na. Para iti IFM News, Idol Rain Santos, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.